Good afternoon. Reminders to all the devotee of St. Jude. When entering the church premises and when attending the Holy Mass, kindly turn off or put your cell phone into silent mode. Refrain from using, taking pictures, or texting, especially if the Mass is ongoing. Let us maintain the sanctity of this church and the holiness of the celebration of the Holy Eucharist. Thank you. Please all rise to start our novena to St. Jude Thaddeus. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soon our patron of the hopeless hearts, welcome me your wondrous hearts, change to joy by love's force has no end. Patron of the hopeless hearts, work on me your wondrous hearts, change to joy by every if it be this In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you
as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, na mamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugari sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan, as tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Please all rise for the Angelus.
The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Let us include in our prayers the following intentions. Thanksgiving, offered by Gizmondo family, Black Ram Builders Incorporated, Dream Builders and Tech Dev Corporation, Eluna C. Vista, Kirsten Claire D. Banania and family, Bangkuro family, Marlon G. Obis and family, and Clarice Lianza. Thanksgiving for Bustamante family by Joan. Thanksgiving by Lisel Yuson, and for all the blessings by Ahero family. Special intentions for continuous healing of Mary Joan Gesmundo and Milagros Gesmundo by Gesmundo family. For promotion to full-pledged MBO by Eluna C. Vista. For good health of my family by Eluna C. Vista. For good health of Suun Lee Nasol Thai by Nora Nasol. To pass the nursing board exam by Villafuerte family. For complete healing of May Ann by Luna family. For peace, guidance, and miracle by Ahero family. For safe travel of Gabriel Marie Ramos by Violeta Ramos. And special intention by Gerald Tagibao. And for the eternal repose of the following souls. For all souls by Gismondo family. For Jose by Baluloy family. For Marshall by Reales family. For Marshall by Reales family. And for Justino by Abadilios family. Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan, memorial kan mga Angeles de la Guardia. Magtirindog po sa pagpuon. Iayon naman niya ito sa banal na misa, itong mga tugang niya ito na salanta. Kan mga bagyo, asin, linog,
as they recover from their tragic lives. In the name of the Father, sa ngaran ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sin katuninungan ni Jesucristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa mga kasalan, tangani magkani ko kitang silibrar kan mga banal na misteryo. Kumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, tanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lagod sa to ang Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nahulikan sa imong dai, masabing pagkamuot, sin pangatama, nagkanigong magsugo sa mga banal mong angheles sa pagbantay sa mo. Iwaras mo, magwaras ka sa mga nagaarang sa imo na danay na surugon, an sa indang pagmangno, asin magugma sa indang pag-iriba sa God paman, huli kay Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa hala sa libro nin Exodo. Susuguon ko ang sarong anghel na manginginotan sa indo, tanganing bantayan kamo sa dalan, asin tanganing darahon kamo sa lugar na sakong inandam. Magdangog kamo sa iya, asin magsunod sa gabos niyang sasabihon. Dainindos siya pagkontrahon, hulit na sugo ko siya, asin dai niya papatawadon ang sa indong pagkakasala. Alagad, kung sunodon nindo siya asin gibuhon ng gabos kong itinaram, lalabanan ko ang gabos nindong kaiwal. Manginginotan sa indo ang sakong anghel, pasiring sa daga kan mga Amoreyo, Heteo, Parezeo, Cananeo, Heveo, asin Hebueseo. Dangan, paparaon ko sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. An si Isay man na magpaili sa kagurangnan, asin magdanay sa pag-ingat kan makakamhan, makakasabi sa kagurangnan, ika ang sakong pailihan, sakong bantayan, sakuyang Diyos, sakong sinasarigan. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Ililigtas kanya sa sityon nin paralitag, asin sa nakakagada na peste. Tatahuban kanya kan sa iyang pakpak, magiging ligtas ka sa iyang kaimbodan.
Buutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Dai ka dapat matakot sa diklom nin banggi, ni sa busog na minalayog sa aldaw, ni sa peste na minahampak sa kadikluman, ni sa mga karatan na nakakagadan sa kautohan nin aldaw. Pinagbuutan niya sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Mayong karatan na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong erokan, huli ta ibubugtak nin Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka sa inkaman magduman. Pinagbuutan niya sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na ito, nagdulok ang mga disipulos kay Jesus, sinaghapot. Si Isay ang pinakadakula sa kahadayan ng langit. Nag-apod sa Jesus, nin sarong aking sadit. Pinatindog sa tubang ninda, dangan nagsabi, sa katotohan, sinasabihan ko kamo, kunday kamo magbakle asin maging siring sa mga aking sadit, dinagad kamo makakalaog sa kahadayan nin langit. Ang sa isay man na nagpapakumbaba, siring sa sadit na aking ini, iyo ang pinakadakula sa kahadayan nin langit. Ang sa isay man na minaako sa arog kay ning aki sa ngaran ko, minaako sa ko. Dinanggad nindo pagbasang-basangon arin man sa mga saradit na ini. Sinasabihan ko kamo, ang sa indang mga anghel sa langit, danay nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Magayon ang kapistahan kang Guardian Angels, ninulita ang sa indang presensya, didescribe kan buhay ta bilang sarong parasunod ng Diyos. Already in the Bible, dagulo na mga istorya kang mga angheles na sinusugo kang mahal na Diyos, not only the so-called mga patriarka, mga leaders kan chosen people, Israel, kundi maging si Jesus. Naalala nindo so pagsuguti kay Jesus sa disyerto, history ni San Mateo sa Ebanghelyo na si Jesus na sulo-sulo duman, he was with the wild animals, madiklom, imahinin mayong buhay, you know what the desert is. Alagad, itoon sa mga anghel, nagko-comfort sa iya, nagbabantay. And before he was arrested, duman sa hardin ng mga olibo, no? Garden of Gethsemane, so picture ni Jesus na pano-pano nin kalungkutan, no? Bagas so title, Agony in the Garden. Because sabi na he was so lonely, so sad, na susayang perspiration, naginang dugo. Kaya ikwad dumanin anghel na may daradarang kalis, as in, sa picture, big, sa salod so nagtuturong dugo ni Kristo digdi sa may part of his face. So, kung ako man importante, mga
Sabi nga, picture of speech sana, symbol sana ang mga angheles. Tano ta, inganyo kita, encourage na magtubod sa inda. And then there's even the prayer, no? Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day be at my side, to light in God, to rule and guide. Amen. Personally, so sa kong fascination sa angel, nakasurat ako kay sarong dula-dula, no? Kind of play na subida, pig-assistihan kan sa iyang guardian angel. And then the mother, the parents of the bida, did not believe, no, na nakakaulay niya sa anghel, no? Tayo to sa pigi, tapat kang bida duman sa istorya. So much so na nabubuang na ngaya so akita, we should bring him to the hospital, the mental hospital. Yun po yung dikit na drama. But in the end, the angel appeared, the guardian angel appeared to the parents. Kaya napatunayan na hindi siya buwang. Mga tugang, since I entered the seminary, ang pigtutugdo, tanganing daday tamalingawan, sa tuyang kagurangnan, lalo na kung kita makaturog, magpangadji kita kang prayer to the guardian angel. I do not know if you do. Pag natutulog baga tayo, dahil taman aram, ang rugon yan, natabunan ng kung ano-ano, namatay. Pero if we remember God before we sleep, as in nagpangadji kita sa tong guardian angel, baka so angel ang mahali kang nakatabon sa to. Kahit na nagsabi kitang duck, cover, and hold. Totoo po yan, mga tugang. Kung si Kristo inalalayan kang guardian angel or angel, dahil man kaya siya matabang sa to, if we are very sincere in asking the help. Remember na angels inda, they're spiritual. They can be anywhere. Yung pang simbolo kang wings. Doon baga sa report sa television about the earthquake, sabi, sa sarong simbahan, all of the images of the mga santo nagka-daranyusan, except the image of San Vicente Ferrer. Ano po sa imay ni San Vicente? May pakpak. Baka nagdulag, hindi, nag-return na sana sa iyang garo skaparate. Jokingly aside, pag may istoryahan baga, and suddenly everybody becomes silent, anong pigsabi ta? May nag-aging anghel. Pero dahil man doon na hiling. Natataro kayo ito so ang perception na kung may silensyo, may dikit na seriousness, may angel. Ninulipot ang angel, nagdadara sa to sa mission ta to be good, to do what is required of us, na dahil kita maghali sa atubang ng Diyos, kundi danay na ang Diyos ang sa tuyang hinihiling, our vision. Kaya ang anghel po ang nagpapabalik sa to, sa tamang padudumanan. Baka bigduduman, suday taman dapat dumanan. And if we do not pray to the angel to bring us back to where we should be, yan na po ang, siguro hindi naman
hahali sa anghel, the more nga ni na niyaon siya. Pero sabi, the angel who is very faithful to God, iyo po ang dahilan na dahil siya naghahali. Sabi da, we are given, each one of us, one guardian angel until we die. So, sorry na lang, walang palitan ng angel. So, wala naman na angel na magkukonsente sa masama tang gagawin. The more nga ni magpaparapasabong ito na magising ka na kasi ibang ginagawa mo. No? So yan po, Giraray, ang reminder to all of us that angels are real and we are supposed to conduct ourselves like them. Na sinabi ni Jesus, they're childlike, na paano nin pagtubod, nin confidence sa power ni God. As in, no matter what happens, nagbabalik siya sa iyang pigalian, tan magawas na angel hali sa kalangitan. As in, mabalian man ng pakpak, God will be the one to heal them. Kaya mga tugang, ang picture kan angel is also our own history. Bawat Kristiyano nag-i-struggle to remain faithful. And if there are no angels to remind us, aram ta, nagpapangadya kita, ang pigapangadyan ta sa mga santo, sa mga nainot na duman na nagtagumpay sa pakipaglaban sa karatan. But these angels did not undergo those kinds of trials. Kung kaya, sa simula pa lang, when God was the only one living, ito pong mga angels na sa iyong pigusugo, sabi da, orog pa sa ordinaryong tao, that includes the saints, mga tao sinda na nagtagumpay, in terms of their knowledge of God. Nabot sabihin, kung data midbid ang Diyos, let's pray to the angel to teach us who is God. Tapi may bagang ano yun sa likod, according to Catechism, sa kanan, si Maray na angel. Sa kaliwa, si bad angel. So may sungay. Kaya, it's always a choice for all of us. Sinong pipiliin ko? Si liwanag o si dilim? Si black or white? Kaya, ngayon po pirmi ang reminder na di man kita pwede maging neutral, that we are made for the good one. Kaya, so, good angel na nagliliwanag, pigpaliwanagan ang dalan, yun ang susundin natin. Bako kita naman sa kimat-kimat, sa Christmas lights, na habo kang pirming maliwanag, kundi pirming little light, little darkness, tanganing dayda mga suriaw. Pero we know that we are just justifying ourselves kung nasa bingit ng tukso. So let us pray, constantly be reminded that the angels are always with us. Na kung may problema man tayo, dumunta itong picture ni Jesus. Nasa desert o nasa garden, nagpapangadji, with the angel comforting him. Iuman kita. Pirmi na bagit ang kapangadji, sana ngayon Lord, makalis ngayon sa araw kayo ni, matunaw, etc. Siguro ang pangadji ita sana, masunod Lord,
kung ano mang gusto mo. Kung mangyari man kami, matamaan man kang lindol, matamaan man kang bagyo, urat sa imperata, all of the calamities, let your angel come and help us. Siya po siguro ang ma-prevent kang gapo na matama at sato. Pero sa isang pighahanap ta, permita sa napigbiblame si Lord. Lord, nagpapangadi mabaga ako. Lord, blah, blah, blah. Nagkaroon baga kasala ni Lord. Kita baga mangalin na lang man sana. Kung anong gusto ni Lord, sundin ta. Kaya ang piga, pangadji ta, masunod ang kabutan mo. Otherwise, garo ka nagsasabi, Lord, mas matalino ako kaysa sayo. Dahil ka tatao. Tanga ka. Diyos po siya, tatao siya. So, it's the angel. Nanyaon, pigapadaran niya. Sometimes, dahil man pigdadangog. Ang gusto tang sunodon sa dirita. Pero as I've said, they're always with God. Kaya ano man ang latest with the Lord, kung gusto mo, nahapoton ang Panginoon, sasabihin sa iyo ng angel. Kung friend mo yung angel, kasi sometimes pinapaalis natin ang angel eh. Kasi may gagawin tayong ayaw nating ipakita sa angel. But, nakikita po yun ng angel. Kasi spirit. So we cannot hide from the angel. We cannot hide from God. Whatever it is na gusto tang gibuhon. So again, with St. Jude, with the desire to really remain faithful to the Lord, nandyan po ang mga anghel, nasa tabi lang natin. Just call him or her at lalapit po yon sa atin. So, let the angels guide us, hayaan natin sila, dalhin tayo sa Panginoon, at tayo naman magkaroon ng mahuyong puso to follow and to pray with the angel. God bless us. Pamibig ang mga tugang, tanganin sa kuhan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako unman lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sing kamurawayang kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang na dinudulot mi sa pag-alang kan mga banal na angheles, asin kaugaying warasan na hulikan sa indang danay na pagbantay, makaligtas kami sa mga pag-alaman ngunyan, asin maugmang makaabot sa buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na magkakamana daing kasagkoran, asin daing naguuntok sa imong kaumawan,
sa imong mga arkangheles asin angheles. Huli sa iya, an kaanghilesan, nagsilibrar kan sa imong kadakulaan, sa inda, magsarabay kami nagsasamba sa kaugmahan, kay baninda antingog nin pag-omaw na nagsasabi, Diyos in mga ang langit asin panukat sa iyong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palalanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurang dani ka nagadan banal, burawa din gabos, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawa, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, ang pagkagadan mo, kakurangan, ipinapamarita mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kuda, kaya kami nagurumduman sa iyong pagagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong makagurangdan, kaya ning tinapayin buhay, asing kalis ang kaligtasan. Nagpapasalamat, na pinapagkanig mo na mag-atubang, asing maglingkod sa imo. Asing nakikimahira kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak, asing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ngarumduma kagurangdan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinabaan, tanganing malubos mo siya, sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgang gabos na klero, siring man garumdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang gabos ng mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Juan Tadeo, sin mga banal na apostoles, mga angeles, sin kabos na santos na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin pamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya,
Sa imo, Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, nasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging daning italingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakunan. Su Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare paglingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan as siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kana nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamat ng kagurang nandanay na mapasaindo, Asinsa sa imong espiritu. patinarawan kamo kan tandaning katuninongan. Peace be with you, peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaban, nawi kami ni Mga tugang o yan sa kagurang ni Jesu Kristo, danay napagpapadara kan sa mga anghiles sa satuya, ayudahan kita, tabangan, tawan inspirasyon. Ulitan siyang kodero kan Diyos, sagpaparan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Ikaw ang tinapay ng buhay, ang sakramentong itinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal, tinapay asin darah niyamong ilaako, an sa imong hawak asin dugo, sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw narang nin kaligtasan, ang sakramentong nagdadanay sa pagpatalingkas sa musang kasalan. Tandakan bago mong tipan, tinapay asin darah niyamong inaako, an sa imong hawak asin dugo, sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag ka sa imong kamurawayan. Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need, and I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today.
May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibig kita. Pagurang nanulikan paglingkod kan mga angheles, pasunod sa dalan ng kaligtasan, nasing katuninongan ang mga pinagkanigo mong pakakanon kan mga pinakadakulang sakramento para sa buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Amen. Please be seated for the announcements. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbangan. Anatipon niyatong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 11,415 pesos and 65 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,587 pesos. Sa Sabado, Oktubre 4, iyo po ang kafiestahan ni San Francisco de Assis. Magkakaigwa po ni Blessing of Pets, pakatapos kan misang alas 6:45 sa pagkaaga. Siringman, sa Oktubre 19, mapuo na po ang nobenaryo kan sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27. Sa mga maut po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Ang mga kapadean asin seminarista kan Diocese nin Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siringman, sa masunod na simana, Oktubre 6, Sagod 8. Aldaw nin Lunes, Sagod Miyerkules. Magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may Paris office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Anakolekta niya to ngunya na bulan nin Septyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. So mga nagbalik na kang sa indang canisters, pwede na po nakwaon sa opisina sa mga tao sa likod, ang tada canisters, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktubre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalus po. Matinog na kita sa huring benediction. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Uli kan mga pamibi, intercession, kan mga angeles. San Judas Tadeo, asin Birhen Maria, kamo bendisyonan, kay bansin mga mal sa buhay. Sa ngarang ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulot na lang Santa Misa, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening too, Father. O San Judas Tadeo, insang tunay ni Jesus, sa samong kagikabuan, sinuman na ignuan, tungawa sa mong
Human pa kamo, napakatapos kaining misa, magkakaigwa po kita ning pagsanto rosaryo. Please join us. Thank you very much.